vos affaires, ça va bientôt sonner. Super, c'est la fin de la journée. Je vais pouvoir aller me promener dans la forêt avant de rentrer chez moi. En rentrant chez lui, Victor en profite pour cueillir quelques champignons. Super, il y a plein de champignons là-bas. Aïe, ouïe. Aïe, ça fait vraiment mal. Victor, où es-tu? Dépêche-toi. J'arrive, maman. Victor, qui a très faim, se dépêche pour ne pas que sa soupe refroidisse. Ah, Victor, tu es là. Où étais-tu? J'étais dans la forêt en train de cueillir des champignons et je suis tombée. Tu t'es pas fait mal, j'espère. Non, non, maman. Allez, rentre vite, c'est l'heure de manger. Oui, maman. Installe-toi, tu dois avoir très faim. Je suis affamée. Tu sais, Victor, demain c'est l'automne. Tu t'habilleras plus chaudement. Super, je vais pouvoir mettre mon nouveau bonnet et ma nouvelle écharpe. Bonne idée, Victor. Va te coucher, il est tard. Ah bah ça tombe bien, je suis fatiguée. Mais pendant la nuit, le temps change. Et au petit matin, il fait plus frais. Au revoir Victor, amuse-toi bien et sois prudent. Ne t'inquiète pas maman, à tout à l'heure. Au même moment dans la forêt. Quelle jolie forêt. Ouh, il fait froid. Oh, quel joli spécimen. C'est très intéressant. Qui est-ce? Je vais me cacher pour l'observer. Tchoum! Oh, qu'est-ce que c'est ce bruit? On dirait que ça vient de par ici. Ah, qui êtes-vous? Sortez d'ici! Allez-vous-en! Oh, au secours! De peur, l'explorateur lâche sa loupe. Il s'enfuit en courant. On ne peut jamais être tranquille dans cette forêt. Oh! Maman, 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 au secours! Il se passe vraiment des choses bizarres dans cette forêt. Oh! Au même moment, le vent pousse les nuages et laisse passer un rayon de soleil qui vient frapper la loupe de l'explorateur. Et de la fumée apparaît. Celle-ci commence à monter le long des arbres. À ce moment-là, la fumée provoque quelque chose d'inattendu. Les feuillages commencent à changer de couleur. Ils deviennent orange. Et d'autres deviennent jaunes. Et c'est depuis ce jour-là que les feuilles changent de couleur en automne. Timéo. Clémence. Mathilde. Tori. Elio. Romain. Noémie et Maëva. Elisa. Faustine. Justin. Lina. Benjamin. Camille. Andreas. Enzo. Guillaume. Clément. Isaac. Anna. Élise. Lucie. Maîtresse. Valentin. Mathias.